Nyob zoo tag nrho ib tsoom phooj ywg yom, ntawm no kuv coj peb los mus qhia txog ib qho me me hais tias muab yus tus link Facebook no yom, muab yus tus link Facebook coj mus tso rau yus kênh YouTube no na yom. Ces thov txim ntau ntau tag nrho ib tsoom phooj ywg uas cov tij uas lawv twb paub lawm tiam sis mas ib tsoom phooj ywg ib tsoom nkauj muam lawv twb txawj txawj lawm tiam sis mas kuv lam muab qhia rau peb cov YouTube tshiab tshiab nim no muaj tej tus lawv tsis tau paub los lawv ho nkag siab thiab yom. Tiam sis mas thov zam txim ntau ntau rau nej cov tij cov nkauj muam twb txawj txawj ua yom, thov zam txim rau nej thiab. Yog nej saib pom no los thov nej ho zam txim thiab yom, vim tias kuv nyuam qhuav YouTube tshiab tshiab xwb kuv tsis tau paub npaum twg los kuv muab qhia rau lawv yom, ces nej saib pom no los thov nej ho zam txim thiab yom. Ntawm no kuv yuav coj los qhia rau cov YouTube tshiab tshiab nim no kom lawv tej tus lawv tsis tau paub no los lawv ho nkag siab me me xwb yom. Ua ntej tshaj plaws no, thov txim ntau ntau thiab yom. Yog tias leej twg xav saib no los ho saib, tsis xav saib no los ho tawm mus los tsis ua cas yom. Kuv coj peb los mus qhia na, ntej tshaj plaws ces yog peb yuav los mus qhov no na yom, kuv qhia rau peb na, qhov no na. Li no ces ntshe nej pom tsis tshua tseeb yom, cia kuv pauv xim rau na. Lub no na yom, lub no na, nej mus lub no mus muab nej tus link Facebook coj los rau nej cov video na yom. Nej mus lub no mus na, kuv coj peb los mus qhia na yom. Nej saib yog leej twg xav paub, xav kom nkag siab zoo zoo ces saib thaum pib mus txog thaum xaus thiaj li nkag siab na yom. Ua tsaug ntau ntau thiab, nej ho raws kuv qab los saib yuav mus li cas yom. Thaum txog li no lawm no ces nej mus li no, yog nej tsis tau muaj lub Facebook no ces nej yuav tsum sau tias Facebook no na. Ces kuv lub twb muaj yom, ces kuv mus lub Facebook no na. No na, ces nej mus nias kiag hauv no xwb mus tau yom. Tau tawm li no los no ces nej mus no na, nej muab nej tus link Facebook ces nej mus nias saum no na. Thov txim ntau ntau thiab nej tsoom phooj ywg na. Thaum no ces nej mus qhov no na, nej mus kab saum no na. Saum kuv tus muaj tej no yom, tus muaj tej no na. No ces ntshe nej tsis nkag siab ntau yom. Kab no na, nej mus kab no coj los mus sao chép no yom, nej mus sao chép no coj los mus tso rau nej cov video, nej coj mus tso keeb nej cov mô tả video yom. Ces nej mus sao chép na, nej mus nias lej lej ces nej mus nias kom ntev me ntsis ces tawm li no los na, thaum li no ces nej mus sao chép no yom. Thaum no ces nej sao chép no na, nej mus lub sao chép no na, nej mus lub sao chép no, nej mus sao chép coj mus zia rau ntawm nej zaj video yom. Thaum no ces kuv sao chép li no mus na, nej saib na. No ces nej rov qab xwb yom. Thaum no nej sao chép tau lawm ces nej mus nej kênh YouTube los yeej tau, nej mus lub studio no yeej tau yom. Nej saib na, nej saib na, no yom, nej mus lub no los yeej tau. Nej saib kuv mus. Kuv xav tes lub studio no ces yog ib yam peb cov YouTube ces leej twg los yeej muaj lawm yom, ces tsis tas qhia na yom. Ces li no ces nej saib kuv li tsis tau muaj tus link ntawd, nej saib kuv qhia na. Kuv li tsis tau muaj tus link na, nej saib na. Nej saib yom, no tsis tau muaj tus link na, tsis tau muaj tus link Facebook na. Li no ces kuv coj peb los mus qhia na. Ua ntej tshaj plaws ces nej mus no yom, nej mus txog zaj video no ces nej mus nias kiag ntawd, nej nias kiag zaj video ntawd ces nej mus ntawm tus mũi tên no na. Nej saib ntawm no na, saum no na, ntawm kuv kis lub vooj ntsuab no, tus mũi tên no na. Ntawm uas tus xaum yom, tus no ces peb Hmoob peb hu tias xaum no na. Ces nej mus ntawm tus no mus coj mus kho na. Ua ntej tshaj plaws ces nej mus qhov no na. Nej nias kiag no mus ces thaum txog li no lawm no ces kuv qhia rau nej na. Nej mus qhov mô tả no yom, mô tả no na. Li no ces yooj yim xwb yom, nej leej twg nyiam li cas los yeej tau na. Nyob ntawm yus sau xwb yom, tiam sis mas yuav tsum sau, muaj tej qhov sau ho tsis tau thiab yom, tej qhov sau nws ua rau yus raug spam thiab no na, ceev faj thiab yom. Ntawm no ces nej sau tias link no, link no ces nej mus nias kom lej lej ces nws tias dán no na, nej mus qhov no. Nej mus no. No mus tsis tau na, thov txim na tsoom phooj ywg, yog tias mus sau ces nws tsis tawm lub dán lawm yom. Ces li no ces kuv coj peb los mus qhia. Ces nej mus lub sab laug no yom, lub pos pos taub nyob sab laug no, lub ntawv pos pos taub no yom, lub lawv tias dán no ne yom, nej mus nias kiag no ces tau yom. No ces tawm nej tus link Facebook na. Thaum no ces nej mus lưu tau na. Thaum nej tau nej tus link Facebook no yom, nej tau nej tus link Facebook no ces, nej tau nej tus link Facebook lawm no lawm ces nej yuav mus lưu no na. Nej mus lưu ces nej mus ces kaum sab xis tim no na. Nej mus lưu ces nej mus tim no. Nej mus lưu ces nej mus tim no. Thov txim na tsoom phooj ywg na, ntawm no nws sau tsis tau ntawv ces thov zam txim ntau ntau thiab yom. Xyov cas nws sau tsis tau ces nej mus lub lưu uas nyob ces kaum sab xis no na yom. Ntawm qhov lawv tias chỉnh sửa video no rov tom kawg kawg no na yom, uas ces kaum sab xis no na. Nej saib saum dub dub no ces nws muaj ib lub ntawv tias lưu no na. Ces nej mus qhov tias lưu no xwb yom. Thaum nej dán tau nej tus link tas ces nej mus qhov tias lưu no yom. Qhov lưu no ces thiaj tau na, yog nej tsis lưu ces tsis tau yom. Ces nej mus lưu no yom. Thov txim ntau ntau thiab yom, vim tias nws qhov ntawd nws sau tsis tau qhov qhia rau nej lawm yom. Thaum no ces nej saib na, nej saib mô tả ces nws yeej muaj qhov hais tias muaj nej tus link no yom, nej tus link Facebook no na. Kuv coj peb mus saib yom, nej saib na. Thaum no ces nej nrog kuv mus saib yom, ntawm no. Nej saib yom, thaum no ces nej tau nej tus link no yom. No na. Nej ntxeev li no ces tau nej tus link Facebook lawm yom. Ces thaum no ces nej tau nej tus link Facebook na yom. Thaum no ces nej muaj link Facebook nyob rau hauv nej zaj video na yom. Ces kuv qhia peb los xaus li no xwb, yog leej twg tsis nkag siab qhov twg no los ho qhia yom, ho sau ntawv tuaj nug los yeej tau na. Tiam sis xav tias yeej yooj yim xwb, leej twg yeej txawj xwb yom. Li no ces yooj yim xwb, saib xwb yeej txawj lawm yom. Ces li no kuv coj peb los sib ntsib li no xwb, cia lwm zaus kuv mam rov qab qhia peb dua yom. Kuv mam rov qab qhia lwm yam rau peb na yom. Ces ua tsaug ntau uas nej tau saib kuv cov video thiab yom. Sib ntsib li no, muaj sij hawm no los mam rov qab los qhia dua lwm zaj rau peb no na yom. Ces sib ntsib li no xwb, ua tsaug ntau na, nej pab saib thiab yom.